Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ni mashehe komanso ni makola akulu mashehe amisi mungu. Bwana leo lino ni mwai. Mashehe amene wasanga ate utaka kufika ni muli kulilongwe. Sanga ate utaka afike. Kwa mwai umene bwana ndi chamwai kuti mashehe amene wa mugena we chansa. Lelo aupeze mayuta na fenso tidala wako kupira mtu wankulu siku lina lake. Takbir! Allah. Tana ibati baridi. Mashehe amene watukulankula pano. Mpaka pano ndio zoje nasema yale alipe sana ipesa. Mashehe wangu hapa nopa kamba mutalibe mutaka buli kosa ndi mashehe ya makala mizi ama tandiza mizi muno zina ndizina. Wewe tapanga ichi na kwa chamani kuti mafuta ndi ambili. Siti ngati kwa zonsezo kakale zili za mbili. Kwa mabwana muzio kuti anthu kwa mina langula ango bentu la kuti bentu kwa mano kambi asuka kumbuyo. Ama tini wanese kama ndi kupasanteza ni basi tukonese mange bwana chwa kuti ife kunoko. Takupanga ni chonchi. Panga ni programu muzabwele pano pasentoka sentu kuti mukumane ndi anthu akumangochi maka mako kusoweto kuno. Amene wao ni my friends of Dr. Dyson Abande. Muli kwanda kumangochi ni manja onse tiende alimozi ilumuzi enda pamamba fitakudusa kwa nsipo. Pamoja tisimuli nokai. Muli ndi anthu otuka ena maiwo ngakumanao lelolo anthu akwamba lungu kumangochi. Ndi maamene bwana isabiza kulankhula kwambiri. Utila nzanga wa kumasho she tawi yeno nipeleke kuti koma bwana mawamene ni mawoti tango panga pose sina panga full stop wali inhanyo ilipo nge yeno kwa ineyo nisapeleka kwa brother Hashim kuti amene wao alangule ndiwo mweso asabuze ni bwana ni mawamene wasalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ito yamba ndiandike mwana wake Dauda mimi waloweza kulitukula lero iswali limozi malwano. Ndijanje mwapatali ine muntu ngati ineyo kupiga malwano. Lero ndabwera kuzapangaza awena na ndilenga. Ngati Islamu komaso ngati muntu komaso ngati mwana wanu. Kwa ine ndiandike kuposa bwana president kuti munajino mudamva zibalanga wakukuita nani kuti mubwere malwano. Malwano ndi malo ambiri yayikulu kwambiri monga amene akulowezera afumu pano kuti ndale za Malawi simungakambe ndale za Malawi osakamba za malwano. Takbir! Simungakambe za mangoji osakamba za malwano sizingateke yani. Takbir! Andi mmene akulowezera kale makolo anga moja kuti malemu Dr. Saulos Klaus Silima anapondapo malwano. Andi amene anatipangira foundation yayikulu kwambiri kapena ngati tikapati chipani cha UDM kuti ndi mphamvu kuite region chinayambira malo ake omwera. Andi ndiyambike kuposa kuti mutapemphedwa kani mukanthawi kochepa chabe kuti muzaponde malo ano mwapondapo. Koma inenso ngati mwana wanu inenso ngati wandale ndisalamalize kulankhula kwanga ndinene pano mombera kuno bwana president anthu akumangochi kuno tikuzunzika. Lero Ramadhani yatha koma kwa anthu ambiri kusala kuja siku na share. Kusala kunako tukala kuti kwa party kabla kwa chikakamizo monga amene ali Islamu koma kukhala kwa njala imene ilipo katogolo. Chifukwa mbinga mupalibe pa binanga anga name pano zokakola kulibe. Mmene anakoya pendeza kuna wina aliyensa kuziwa. Kotero kuti bwana mutigani zile kuno kumangochi na kwa 16 September anthu alonjeza kale kapena akuziwa chimene akwenda kuzachita koma chonde azibalanga kuno kumangochi msadai wale mfumu wanu. Chifukwa ambiri amati akangoti atenga mpando amayiwalira kuti ulebe unenda bwana. Koma kunoko kumangochi ndikutsimikizireni bwana kuti kunoko anthu ndokonzeka kukupasani sapoti ndokonzeka kutipasa sapoti koma chonde pempho lathu ndilomwero kuti musadzaliwale. Apempha kale atsogolerena pano pepani msonkhano unokuwa ndani msonkhano wachipembedzo. Lero ndi tsiku limene Asilamu tikusangalala kuti tamaliza masiku 30 tikusala kudya. Koma apemphanso pano kuti chonde muzapangire msonkhano wa nsanja malo ano. Ineyo ngati National Organizing Secretary wa chipanichi ndikutsimikiza kuti zimenezi zichitika abwina aya akasoka president. Koma popeza ineso anandipempha kuti tipitana nawo ntchito limodzi. Iwo kukonza misonkhanoyo ngati amene makonza misonkhano ineso ndiye sitokapempha president kuti zimenezi zichitike. Chifukwa nzako akaukomera mtima ikwati munthu kufika pomuyitana kuti tsiku la chisangalalo zakhale limodzi. Ndi mwayi wakulu kwambiri.
nduli mwakulu kwambiri alipo asogolera ambiri Malawi muno amene akanatha kwapempha kuti abwere malo ano koma onsewo anasiya ndikuganizira inu bwana kuti ayi lero tikhale ndi mtsogoleri wa chipani cha UDM malo ano ndichipiyante kwapatali kwambiri kotero kuti ifenso makubwenza kwake ngati kumbanga chwa kupereyo ize ndithu timatero ndithu kuti amene wakuti konzo nawenso wakuti konzo tibwera malo ano tidzabwera malo ano ndi msonkhano umene udzachitike kuti wina aliyense adzadzibvere yekha ifo amwina kapena pano simutha kufotokoza mbi zonse zimene mwatikonzera ipano aku Eastern Region koma mwina tsiku la msonkhano mudzakwanisa kutero kotero kuti ndikupemphani kuti ineyo ndavomera kale kwasala ndi kwa inu bwana kuti mutipatse chisokozo cha ulendo wathu wa malo ano koma ndikutsimikizireni kuti ubale wathu wakuno ndi wabwino kwambiri mosafuna kutera nthawi ndikupempheni bwana President kuti anthu amalankhule opano yoyo excellency. Assalamualaikum. Choyamba tupeleke ulemu kwa mashe onse amene tili pano, ndipeleke ulemu kwa kukwatadaruka amene muli pano, ndipeleke ulemu kwa machane onse amene muli pano, ndazitsogoleri ena onse amene muli pano ulemu wanu. Ine ndinokondo kwambiri kuti munandiyitana kudzakhala nawo pamwambo kwa Eid Mubarak wa chaka chino. Ndine wonyadira kukhala nanu limodzi maka mukusala kudya in the holy month of Ramadan mmene makhala mupempherera dziko lathu mupempherera anthu onse a dziko lino kuti dziko lathu likhale likupirira ndi mtendere komanso tikukhala ndi moyo wabwino. Ndiye lero pamene tikukondwerera nyengo imeneyi ya Ramadan maliza kwake pa Eid Mubarak imeneyi, ndine wokondwera kwambiri ndakhala nanu. Mu 1994 mmene dziko la Malawi limalowa m'matipati, Amalawi lidasankha kuti dziko lathu lidzakhala lopa Mulungu, lidzakhala lopa Allah, kupereka ulemu kwa Allah, tidzampembedza Allah. Chipembedzo chimodzi chimene chili chofunikira kwambiri Malawi ndi chipembedzo cha Chisilamu chimene chakhala chikuthandiza Malawi ambiri kupembedza Allah moona mtima, mogwirizana ndi zimene zili mu constitution yake. Chotero ine pokhala nawo pamwambo umene tikutsekera tikumaliza mwambo wa holy month of Ramadan pa Eid Mubarak imeneyi, kuti noti ngati muthokoza chauta pa zimene watichitira komanso kuyang'ana kutsogolo kuti tiyenda bwanji malinga ndi uthenga umene talandira lero, ife ndife okondwera kwambiri. Monga tamvera malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ananena president woyamba a chipani cha UDM anadzabwera pamalo panga mudawalandira. Inenso ndinokondwa kuti nanenso mwandiyitana kudzakhala nawo pamwambo waukulu ngati umenewu. Zikomo kwambiri. Monga mudawatengera malemu Dr. Saulos Klaus Chilima
ngati mwana wanu ndifuna ndikupempheni ashe chilongo ndiye na tonse mulitengenso ine ngati mwana wanu. Takbir. Allahu Akbar. Monga mudagwira nawo ntchito limodzi ndamvanso kuti alipo anthu ambiri amene angafuna kugwira nafe ntchito limodzi ndipo ndikupempheni tigwirirenso ntchito limodzi kugwira chitsogolo. Ine ndidzakhala wokondwa nthawi zambiri kayabwera kuno kumangoji tikumane kaya tikumanenso madera ena osiyanasiyana a dziko lino kumene tingathe kukumana, koma ndidzakhala wokondwa kuti ifeyo tidzagwirire ntchito limodzi. Dziko la Malawi lili ndi mavuto ambiri monga anational organizing ananena kuti mu nthawi imene timasala kudya mu nthawi ya holy month of Ramadan anthu ambiri amasule amapezeka kuti alibe zofutulira iya, komanso anthu ambiri amene nthawi zaka zambiri amati akuthandiza anthu mwina kuwathandiza ndikena akake pofutula athandizike nawo, koma anthu ambiri amapezeka kuti othandiza sakupezekanso iya chifukwa cha mavuto azakudya ndi azachuma dziko lino. Mafuna tipemphe kuti ndife tigwirizane manja limodzi mepita chitsogolo kuti pa 16 September pano kupyola mapemphero anu mapemphero athu tithandize kuti Mulungu athandize dziko lino kuti UTM idzatenge chiongolero, UTM idzatenge umalino kupita kutsogolo ndi cholinga choti mavuto ngati amenewa, mavutonso azakudya, mavuto azachuma ndi chitukuko amene wanyindife tidzathenerawo pa dziko lino la Malawi ndi kubweretsa ubwino wambiri kwa Amalawi ambiri kuti zakudya komanso moyo wawo udzakhale wabwino. Tsono ndikuyitanireni kuti mutilole tigwirane manja tigwire ntchito limodzi ndi cholinga chakuti zimenezi tizikwaniritse pa 16 September pano kupita chitsogolo. Ndifuna ndikuthokozeni chifukwa kuti mwandiyitana, ndikunyadileni chifukwa mwanyadilire ntchito limodzi kupita chitsogolo. Tiye ndikhale kuyenda limodzi tikupita limodzi monga ndinayinanena ndisabweranso kuno bwino kudzakhala ndi msonkhano wa ndale pamalo ano mukadzalilola kuchita motero. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo. Takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Takbir. Allahu Akbar. Hasan.
Lero mwino tengo kwa salamu ndotani wathokoza kuti akhala kwa mwezi wonse. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.